чи мугьманар, азиз тир чи дустар, играми чи чӀалан, хайи дидед чӀалан муаллимар. Квез хуш къведа. Къе квез чизвайвал, чна чи школада тухузва семинар чи классик, чи чирагъ Етим Эминан творчество бахшнавай, гьадан яратмишунриз. ГьакӀ хьайила заз сифте нубатда заз представить ийиз кӀанзава квез атанвай мугьманар. Махмудов Максуд Мавлудович, полковник в отставке, еке ватанперес юлдашар, еке фикир гузвайди именно патриотическое воспитаниедиз, гзаф рикӀ алайди уьмуьрдал, чи лезги тарихдал, хуьрериз физвайди, вичи гзаф зегьмет чӀугвазва гьа кар. Кьвед лагьай инал алазва чи Халиев Махач Гаджигурбанович, начальник отдела образования. Инал хтанва чи гьуьрметлу, бажарагълу, кьегьал, гьихьтин аппетит аватӀани гьадаз подходить жезва, гзаф лезги чилихъ рикӀ кузва. Вуч Ярагъ хуьряй тир, еке ватанперес, математикадин, физикадин илимрин кандидат наук. 32 йисуз яшамишзавайди в Москве, вичи кӀвалахзава преподавателем. Югъди фикирзавайди Лезгистандикай, къе гьана хтанва, гьакӀ хьайила чӀехи стха, квез хуш къведа, с удовольствием за куьн представить ийизва. Бурни аплодисменты. Инал къе чаз атанва мугьман яз чи первый школадин директор Мисриев Гьамид Гаджимисриевич. Атанва чи организатор первый школадин. Атанва чи директор музея Етим Эминан, Гьайбатуллагь стха. Ва вири школайра в основном атанва чи муаллимар. ГьакӀ хьайила квез виридаз хуш къведа. Атанва чи Максуд Мавлудовичан юлдаш Гуьлагъа Ахмедова. Между прочим, еке патриот я, квез ам аквада, къе чна адаз гаф гуда, куьн убедитесь. ГьакӀ хьайила, юлдашар, хъсан мярекат я. И мярекатдин инициаторриз чун выступать хьана, но в основном Максуд Мавлудович и Низами Абдулгамидович. Квез, наверное, виридаз чида Алик Абдулгамидов. Чида, чида. Гьадан стха я хайи. ГьакӀ хьайила сифте нубатда чна башламишзава чи аялрин выступленияра, ахпа чун непосредственно чи кӀвалах башламишда. Буюр, аялар. Лагьай классда кӀелзавай ученица Муталибова Камила, Етим Эминан шиир «Билбил». ХупӀ рахада билбил сегьер вахтунда, са гъамни авачир гьайван бахтавар. Цуькверивди дигай гатфар вахтунда, гьала гила жуваз девран бахтавар. Шумудни санал макӀалда виназди, гьар са тегьер рахаз, гьар са авазди, хъуьтӀуьз тагди гана хупӀ ваз аязди, гила ачух я ваз майдан бахтавар. ХупӀ шад-хуррам тушни вун ви бахтунал, цуькверивди дигай гатфар вахтунал, кӀанзава ваз ацукь цуьквер тахтунал, амайни чуьхуьйрин ийиз дуван бахтавар. Цуькверивди къувун я ви кӀвалахар, чуьлер акъваз таза къайи булахар, наз маса гуз ийиз даим дамахар. Гьарай, эвер, вуч я ви ван, бахтавар? Ашкъи гьавалу я, ваз къарар авач, хъуьтӀуьн зегьмет авач, йикъаяр авач. Ваз акунач, вучда, ваз хабар авач, Етим Эминан гъам, хижран бахтавар. Лагьай классдин ученица Батманова Самира, Етим Эминан шиир «Цуьквезвай». Гьайиф тушни вун эцигиз чилерал, ширин вирт я, хуш нямет я цуьквезван, хаму кард хьиз хвена кӀандай гъилерал, вун жагъайдаз хупӀ девлет я цуьквезван, вун жагъайдаз гьич ви къадир чизвач, зар-зибарда гьамиша вун хуьзвач, ви за гьикӀда вун рикӀелай физвач, зав гвайди ви гъам хифет я цуьквезван. Гимишдин пул дуьзмишна на яхада, ви ширин мез шад билбил хьиз рахада, агъузвалмир тай-туьшерин арада, за ваз ийирди минет я цуьквезван. Гьар пакаман экъечӀзавай сарагъ я вун, гъилел гудай, нур гудай чирагъ я вун, гьар са ширин емиш авай багъ я вун, Эминав гвайди ви дерт я цуьквезван. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийирдян, инсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач, дуьньядихъай ширин я, айиб мийир, инсан я лагь дустариз. Жув хьайила эвел халкьар арада, гила хелвет хажалатдихъ кьурада. Дердерикай хабар кьадач чарада, дуьньядин гъам, гьижран я лагь дустариз. Бенди авач, гьал гьикӀ ятӀа аквадай, дердиникай хабар кьуна рахадай. Фугъарадин гьакъикъатда акьадай, бейадалат дуван я лагь дустариз. Дустариз лагь, гъафил тахьуй ахвара, эхир нефес жезава лагь мукьвара. Етим Эмин амач лугьуз фугъара, квез жериди са ван я лагь дустариз. Ругуд лагьай классдин ученица Азизова Хадижа. Етим Эминан шиир «Дустуниз хабар це». Стха, на зи дердерикай са хабар це дустуниз, на зи сефилвилерикай са хабар це дустуниз. Дуст, завай къакъатна гъурбат хьайила икьван вахтара, вилелай фей накъварикай са хабар це дустуниз. Йифиз, юкъуз рикӀ чӀулав яз хьана сефил зи гьалар, на зи зайифвилерикай са хабар це дустуниз. Ругуд лагьай классда кӀелзавай ученица Каибханова Алина. Етим Эминан шиир «Дуьньядиз». Фана дуьнья, вуна гьей, куда шумуд фугъара, на зи гьалар сефилна, рикӀ чӀулавна икъара. Къурхуни я вахъай заз, ятӀани за лугьуда, шак авач хьи, дуьнья вун фитнечи я ашкара. Фитне ийида вуна чаз, дуьз авайвал лагьайла, я са жаваб авачвал кьуна хабар рахайла. Вучда вакай, дуьнья гьей, юлдашариз тахьайла, герек туш ви хъсанвал, мийир зазни, дуьнья гьей. Так. Максуд Мавлудович, сифте нубатди гаф гузва чна квез. За куьн инал представить авур тир, куьн гьакъикъи патриот язва. Чи школадиз куьн часто къвезвайди, гьакӀ хьайила къени куьн почётный мугьманрикай сад я. Буюр, квез гузва. Чухсагъул. Чухсагъул. Эвелни заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Махач Гаджикурбановичаз. Махач Гаджикурбанович заз куьн чизвай туш, исятда чиз. Ну, телефонда заз герек галай хьайила, обращаться жеда. Заз гьамиша заз куьмек гузвай кас я, чухсагъул квез, еке куьмек гуз куьне. Инал заз лугьуз кӀанзава чухсагъул Хиров, управление образования начальник Назарали Аслановичаз, тамам ватан кӀанзавай инсан, гьамиша куьмек гуз гьазур кас я. Кьасумхуьруьн райондин, Сулейман-Стальский райондин начальник управления образования Гусейн муаллим, адан заместитель первый Къачибег Аминович. Гьамани гьамиша чаз куьмек гузва. Сагърай куьн. Заз лугьуз кӀанзава, зи уьмуьр кӀватӀал фенвайди. За эвелда Казахстанда служить авуна, ахпа зун акъатна Советский Союз чкӀайла, акъатна зун Пермский крайдиз. Гьана служить авуна, эвелда зун алахъна Министерство внутренних дел органра, ахпа и Федеральная служба исполнения наказаний. Зи последняя должность тир начальник объединения исправительных колоний Пермского края. Зи рикӀ, зун гъвечӀи чӀаван кьулухъ гьакӀ вердиш хьанвайди. Инсанар бабурсдик кхьизва, хъвадайдик, чкӀидик кхьизва. Зун зи ватан кӀанзавайди я. Зун ватандик кӀанзавайди я. Зун хайи чкайриз гьамиша кесиб районар тухуз кӀвалахал эцигнавайди. Са чи хуьряй за 16 кас тухвана, виридал алукӀна погонар, бязибур хьана полковникар, лейтенантар, гьана абур за ракъурна училищедиз военный. Абур хъсан яшамиш жезва. Абур хъсан яшамиш хьуй, за шад жезва. ГьакӀ за маса районра тухвана, Хивский районра, Сулейман-Стальский, Ахтынский районра. Ну, зи рикӀ алай халкь. Ахпа чи школада. Чна ремонт ийидайла зи руш бизнесмен яз куьмек гузва. Ахпа и коронавирусдин азар акъатдалди, чна гьар учебниквал куьтягь хьайила, отличник лугьузвай аялриз, зи руша 2000 манат пул гузва гьар са отличникдиз. И последний кьве йисуз кӀвалахар акъвазна, чна абур кьилиз акъуд хъийида ман. И хтана зун аквазва, и Етим Эминаз внимание гудач акьван. Етим Эмин чи райондай я. Кьурагь районда, чпи райондай лугьузва, Тинигай. И чи Сулейман-Стальский районда, чпи райондай. А кьве райондай я. Дуьз лагьана хьайитӀа, ада Курахский вини, чи Сулейман-Стальский райондай. А вири халкьдин, амма кас икӀ са райондин туш. А вири лезги халкьдин, вири Дагъустандин инсан я. Адал чна дамахна кӀанзава. Зун адакай рахадач, рахадай кас хтанвай, ктабар кхьенвай. Ахпа и Низами стха лугьун за, кьве кӀвалах. Заз кӀан хьана гьа цурал физ, и кӀватӀ зи рикӀ кхьиз кӀан. Идаз, ну, СтӀал Сулейман чи район гзаф внимание гузва. Адаз музей, адаз музей къайдада авач. Музей директор там рахада. Ахпа за и цурал физ чун, ахпа гьа цур къай, валай чӀур за, михьна тухвана инсанар, ана кӀелда шиирар. Са патахъ фена тухвана артистар, ну, гьада кхьенвай гафар манияр. Ида. Ахпа за башламишна зенгер ийиз инсанриз, чилер. Ахпа заз ктаб акуна и Низами стхади кхьенвай са мугьмандиз фейила, векилиз, жагъурзан номер. Низами стха Москвада авайди, Москвада физико-технический институт куьтягьнавайди, вуч яраб я, куь чир хьана физико-технический институт, им чи Советский Союз вахтунда самый лучший вузар ксар тир. Московский государственный университет, физико-технический институт и Баумана высший технический училище авай тир. Исятда маса и инженерно-физический институт хъсан, так хъсан, лап хъсан институт, гьар шейни четин. Им лезги галаз фена поступать хьана. Ана халам-балам туш, ва чизва кас, чизвач кас туш. Гьана кӀелна, куьтягьна. Кандидат физико-технических наук хьана, то есть физико-математических наук хьана, гьана преподаватель. Ахпа бизнесом заниматься хьана. Ахпа кьегьал гада я, чи рикӀ ватандал математик, физикни ва и Етим Эмин. Ктаб урусдал кхьенва, фена хуьрериз, Етим Эмин чкайриз, чи къайдаз. КӀвалахар зун хъсандиз. Ахпа башламишзава и Надир Сабировичаз зенг гуз. Зун иштамати 9 мая мероприятие гуз. Ахпа адахъ таниш хьана чаз, общий дин жагъан чаз, хъсан дустар хьана. Ахпа лагьана, идаз чидай артистар ава, и артистар ава, национальный ведущий вужди, гьам хьана. Интернетда исятда са кӀвалахар килигзава, еке отзывар хьана фильмдиз, гьам хьана, заз писателри, поэтри, алимри зенгер ийизва, вирида хъсан рахаз фильм акъудна, чухсагъул лугьузва. Ахпа ам акъудна фильм, ам ролик, ролик зада фильм, значит, вуч лугьуда, лезги чӀалалди, ам акъатна хъсан. Гьаниз инсанар атана. Артистар бесплатно атана. Транспорт, гьакӀ машинда физвай туш, физвайбур Ниваяр, машинар я. Гьа машинар гвайбур, гьабурни инсанар, атайбур вири заслуженный учитель Республики Дагестан, заслуженный врачар, заслуженный артистар. ГьакӀ и ада поэзиядин, чи лезгинский интеллигенциядиз веради, садан заз ваъ лагьанач. Бязибуру гуьгъуьниз ван хьана, хъилер атана закай чпиз вучиз лагьанач, вири 25 кас атана. Ахпа мероприятие хъсан хьана, килигиз кӀанзавайбур, пожалуйста, Етим Эмин, наш любимый поэт. Килиг, хъсан интернетда авазвайди я, ютубда килига. Зун гъавурда гьана, гъавурда гьана. Етим Эмин, Етим Эмин инсанриз кӀанзава. Инсанри адаз уважение ийизва, исятда. Гьада стихар кӀелзава. Вучиз лагьайтӀа 25 кас куьне исятда ша лагь, са касди къведай туш. Са кьвед пед са маса шаирди, исятда народный поэтар ава. Гьабур вужар чизвач инсанриз. За тухвана опрос, чи, зи хтулар абур хъсан кӀелзавайбур школайра. Гьабур чи районда народный поэтар ава, куьбур поэтар гзаф. Абур са тӀварар чиз чаз. Итог стиха гуж жеда чиз чаз. А Етим Эмин чиз виридаз. ГьакӀ хьайила, сара Надир муаллимни кӀвалахар организовать авуна, чна алакъада, заз им межрайонный ийиз кӀанзава, ма межрайонный. Ахпа проблемаяр къаса Кьасумхуьрел кӀвалах авун четин жеда заз. ГьакӀ чун по районам тухуда мад. Сятиз Хивский райондихъ галаз договориться ийида, ахпа чун Мегьарамдхуьруьз фида, ахпа кӀвалах тухуз чна, эгер Низами стхади разивал гайитӀа. Институтда заз гаф гузва чи чӀехи стха Низами Абдулгьамидовичаз. Амма гьакӀ хтанвайди туш Москвадай. И тӀалабзава квевай и вилик экъечӀда. Сад лагьайди, чухсагъул зун са 10 йисан жегьил авурда. Зун Москва шегьерда аваз 45 йис я, 45 йис туш, 35 йис. Ну, гьикӀ лагьайтӀани, 10 йисан жегьил хьайи вахтунда шад я. Адет яз ихьтин мектебриз гьаниз акъатай вахтунда за лугьуда, 45 йис Москвада шегьерда хьанатӀани, къени заз хъсандаказ урус чӀалал рахаз чир хьанвач. ГьакӀ хьайи вахтунда за куьне ихтияр гайитӀа, кьве гаф лезгидалди кьада. И ктаб дугъриданни за кхьей ктаб я. И ктаб кхьинин метлеб вуч я лагьайла, эхиримжи вахтара, и 2018 лагьай йисуз Етим Эминан 180 йис хьанва лугьуз мярекатар жедайла, са бязибуру ктабар кхьена Етим Эминакай. Ахпа гьабур гваз къекъвез хьана. Зи фикирдалди, чӀехи пай инсанри Етим Эминан кӀвале кьван чеб хкажиз алахънавайбур гзаф хьана. Ихьтин мярекатар, зи фикирдалди, чна авун лазим я Етим Эмин вич хкажун патал, ийиз хьайи тахьайтӀа мярекатар, халкьдиз къалурун патал, Етим Эмин вуч кас тир, халкь патал Етим Эминан яратмишунри, гьадан вичин уьмуьрди вуч чка кьазватӀа чаз чир хьун патал. Зи фикирдалди, Етим Эминан чка лезги халкьдин уьмуьрда, има Пушкинан чка хьиз я урусрин халкьдин уьмуьрда. Гьа кӀвалах чаз чин тийизвай вахтунда, чавай лагьайтӀа жеда, лезги халкьни амач лагьана. ГьакӀ хьайи вахтунда зи фикир я, сифтени-сифте чна Етим Эмин хкажун лазим я. Ахпа амай гьа кӀвалах хкажуниз чпин къуьн кутур инсанриз чи патай жедай гьуьрметни авун герек я, гьелбетда, амма сифтени-сифте Етим Эмин. Гила и Етим Эминикай вичикай, гьадакай кхьей за ктабдикай. Сифтени-сифте лугьуз кӀанзава квез, къенин къалди гьамишанда Етим Эмин мус хана, мус кьена, гьина хана, гьина кьена, ну, гьина кьена чизва, гьина ханатӀа, мус ханатӀа ва мус кьенатӀа, гьарда вичин рикӀел атайвал ийизвай ихтилатар тир, гьам дуьздаказ я муаллимриз чизвачир. Къени куьн ктабриз килигайтӀа, мектебра лезги чӀалан тарсар тухузва. Санра кхьенва, амма кьена 1884 лагьай йисуз, санра кхьенва 85 лагьай йисуз, муькуьна кхьенва 78 лагьай йисуз. Вучиз кхьиз лагьай вахтунда садани делилдал амал авуна кхьизвай кӀвалах туш, гьа ацукьна кабинетда кхьизвайди. Архивра къекъвена кӀанзава. ГьакӀ хьайила сифтени-сифте вучиз Етим Эмин 1840 лагьай йисуз кьейиди лагьана за тестикьарзава, и ктабдин винелни кхьенва, ам яхцӀурни кьейиди лагьана, и ктабдин винелни кхьенва. Вучиз лагьай вахтунда за авур ахтармишун квевайни жеди. Махачкъалада авайди я Дагъустандин гьукуматдин архив. Гьукуматдин архивда 1886 лагьай йисуз гьар са хуьре гьихьтин хизанар авай, хизан кьилин тӀвар вуч тиртӀа, гьадан шумуд яш тиртӀа, шумуд йис тиртӀа, гьадаз вуч хизанар авайтӀа, эркек хизандин, хизанда авай эркекрин тӀварар вужар тиртӀа, гьабурун шумуд йис тиртӀа, вири кхьенва, дишегьлияр, мад квез хъел къимир, Гьажавирди гьакӀ тир, кхьенва, а флан кьадар дишегьлияр, тӀварар затӀни авачиз, я гьабурун яшарни къалурнавач, а флан кьадар дишегьлияр. А итимар, эркекбуру виридан тӀварарни кхьенва, виридан яшарни къалурнава. Гьаниз гьахьна зун килигай вахтунда, гьатна заз гьадан чӀехи стха Шагьламазни завай тир, гьадан тӀвар. Шагьламаз вич гьа вахтунда яшамиш жезвай Кьахцугъал, Татарханлудай хуьруьн къази тир. Гьана кхьенва гьадан къуллугъни, кхьенва Кьахцугъал, я флан кас, кхьенва 50 йис хьанвай кас. 50 йис хьанвай кас, а вахтунда чун къе вердиш хьанва григорианский календарь лугьуз, и хашпересрин. А вахтунда и шаирар абур кхьизвай тир мусурман календарзалди. Мусурманрин йисаринни хашпересрин йисара 11 югъ ава. Им гьар са 11 югъ 33 йис хьайила са йис артухан жезва. И кӀвалахриз садани фикир ганвачир, зун а кӀвалахриз килигдалди. ГьакӀ и вахтунда анал 50 йис мусурман календардалди яш хьанвай Шагьламаз, 86 лагьай йисуз ханвай, идан гьа вахтунда тир, 50 кхьенвайтӀа, 48 йис тир. Кьве йисни зуралай гзаф кимизлай. ГьакӀ и вахтунда гьа Шагьламаз вич 1838 лагьай йисуз хьанвай кас яз акъатзава. Гила фикир куьне, Шагьламаз им идан тахай стха тир, дидедиз хайи, бубадиз тахай. Буба, диде адан Лейли лугьуз, Кьахцугъал гъуьлуьк квай тир, гьана авай къазидик. Ахпа къази тӀварни тир Паша. Паша кьена, има гъилел аял алаз амукьна. Ахпа Етим Эминан буба Севзихан Ялцугърал атай вахтунда къазивал ийиз, а вахтунда ихьтин адетар авай тир, гьабурни чна фикир гузвач. Фекьидин руш я фекьидиз, я къазидиз, я мубаррис лугьуз, ана авай тир, медресада тарсар гузвай кас, гьадаз гузвай тир. Масадан аялриз фекьидин руш гузвачир. ГьакӀ хьайила фекьидин руш мумкин тир вичин уьмуьрда са кьуд-вад сеферда гъуьлуьз физ. Вучиз лагьайтӀа гьабур бес жезвачир фекьидин рушар, фекьидин рушар. Гьабур ихьтин къуллугърик квайбуруз гудайла, им кьил тӀадаз гъуьлуьз хъфизвай тир, гьам кьил муькуьдаз гъуьлуьз хъфизвай тир. ГьакӀ хьайила кесиб Ялцугърал атай Севзихан 19-20 йис хьанвай итим яз къазивиле эцигнавай ирид хуьруьн, къваларик гвай ругуд хуьруьн мад, Ялцугъралди. Ида гъана кӀанзава паб. Паб гъидай вахтунда идазни гъидай ихтияр авачир, вичиз бегенмиш хьайи са лежбердин руш. Гьадан гъана кӀанзавай тир са фекьидин, са гьахьтин диндин къуллугъдик квайдан руш. Инал хендедай паб ама Кьахцугъал Лейли лугьуз. Гьам гъана гьада. Гьам гъана, идак аялни гва. Аял ида вичиз вахчуна, Севзихана, вичин рикӀин ачухвиляй, вахтунда а девирда аялар галаз садани, ну, чӀехи пара тухузвачир. Ахпа за квез мад лугьун, Севзихан кьейи вахтунда пуд аял амаз чан алама, гьабур туна Лейли ахпа мад Кьахцугъиз са яхулми ваз фекьи гьатӀлам шагьаматиз, гьадаз гъуьлуьз хъфейди. И чешне за квез гъизва, Севзихан вуч ихьтин рикӀ ачух, михьи итим тир, гьада гьа паб аялни галаз кьабулна вичиз. Ахпа Севзихан кьейила масадаз гъуьлуьз хъфидайла фекьидиз, гьа аялар вири гадарна, Лейли хъфена масадаз гъуьлуьз, гьабур вири, чун гила йисарин вилик фейила, Эминал аватна, Эмин чӀехи стха тир, гьада хвена. ГьакӀ хьайи вахтунда 1838 лагьай йисуз ханвай Шагьламаз, има, гьич тахьайтӀа са йисахъ агакьна идан вахт хьанва, яшарни, а девирда ихьтин кӀвалах авай тир. Гъуьлуькай хтай кас масадаз, дишегьли, масадаз гъуьлуьз хъфизвай, хъфидай ихтияр авачир, я адан ам никягьни ийидачир, кьуд варзни 10 югъ алатдалди. Има шариатда, Къуръанда кхьенвай затӀ я, ма куьн ихьтин юлдаш тир, пад къерех акунвай, уьмуьрза чизвай инсанар я, килигзавай тир гьа вахтунда, атӀа куьгьне гъуьлуькай идаз им кӀвачерал залан яни тушни. Тушир чир хьайила, ахпа хутахзавай тир маса гъуьлуьз. Вучиз лагьай вахтунда атӀадан аял муькуьдаз тежедайвал. Гьахьтин араяр авай тир. ГьакӀ хьайи вахтунда и ама, Лейли гъуьлуьз хъфин патал Севзиханаз, атӀа гъуьл кьейидалай кьулухъди, йисни зур мад алат хъувуна кӀанзава, йисни зур кьве йис. ГьакӀ и вахтунда кӀанз-такӀанз Етим Эмин къвезва 40 лагьай йисал. 40 лагьай йисал мад вучиз къвезва лагьай вахтунда, квез виридаз чида Етим Эминан Назани шиир. Гьана кхьенвай цӀар Уьмуьр цӀувад яшар ава. Уьмуьр цӀувад яшар авайди, им за яргъалди акъатчида кхьенва, Етим Эминан буба кьена 1845 лагьай йисуз. Гьа вахтунда Етим Эмин Кьеан хуьре кӀелзава тарсар, абур, бахшамиш, медресада кӀелзава. Медресада кӀелзавай девирда им ашукь жезва гьа медресадин иеси Малла Мегьамедан рушал, Тквезбурун. Сифте идан гьамадал ашукь хьайи вахтунда, идан вичини 15 йис я, Тквезбанан 15 йис. Ибур са яшар ибур. Идагай гьада тӀвар лугьуз тежез, хуьре тӀвар гьатиз чӀехи хьана, ида башламишна гьадаз тӀварар туькӀуьриз. Назани има, наз гузвай кас лагьай фикирда, руш я, Назани, ахпа ида Зуьгьре лугьуз хьана гьадаз. Гьар жуьредин, амма Тамум, Тамумни гьам гьадаз кхьенвай шиир я, масабур чир тахьуй патал, Тамум има вири патарихъай тамам хьанвай ихьтин руш лагьай гаф я, гьакӀ хьайила адаз Тамум лагьанвайди. ГьакӀ вахтунда за лугьуз кӀанзава, 15 йис хьайила буба кьейила, 15 йис хьайила Тквезбанал ашукь хьайи вахтунда, има буба кьенвайди 1845 лагьай йисуз, ида мад хайи йис жезва 40 лагьай йис. Мад яргъалди за ихтилатарда чи кӀвалахдикай, и ктабда гьам гьикӀ чирна за гьабур вири кхьенва, абурни гъанва, делиларни гъанва. Ахпа Етим Эмин, идан буба кьейидалай кьулухъди, Кьеанда идаз кӀелдай мумкинвал амукьнач. Зи фикирдалди, Кьеандин Малла Мегьамед, гьам медресадин чӀехиди, ана ихьтин кӀвалах авай тир а девирда. Къазидин, гила ни атана Кьурагьа народное образованиедин чӀехи кас авани, а девирда ахьтин ксар авачир, а вахтунда къазидин гъилик квай тир вири медресаяр. Къазиди килигзавай тир дуьз кӀвалахзавани, дуьз кӀвалахзавачни медресайри. Бес и Севзихан къази хьайи вахтунда Ялцугърин, Кьеанда авай медресани гьадан гъилик квай тир. Ахпа Севзихан кьейила, и Эминикай хьана Етим, им садазни герек амачир кас хьана. Бубани амач, бубани акьван чӀавалди инспектор тир, гила ам туш. ГьикӀ ятӀани им мажбур хьана Кьеанда катуниз, вичин кӀелун гадарна. И кӀвалах катай вахтунда, им етим ятӀани, идан бубадиз дустар авай тир гзаф. Бубади Севзихана са девирда кӀелай тир чи вини хуьре, вини Ярагъдал, Исмаил эфенди лугьудайдан, башламиш, гьадан бубадин, Ярагъ Мегьамедан медресада. Ярагъ Мегьамедан медресада кӀелдайла, 1830 лагьай йисуз пачагьдин жаладар гвена гьатайла, Ярагъ Мегьамед катна, акъатна авуртӀа Сагратдиз. Гьадахъ галаз катайди я Етим Эминан бубани, Севзихан. Гьадан ам яз, сухта яз, ученик яз, мад са масабурун арада аваз, гьанани катна гьабурухъ галаз. Гьанра еке хьана им, гьана тарсарни кьабулна вичи Ярагъ Мегьамедагай, гьадан гада Исмаилагай, ахпа езне хьайи Алкьвадарви Абдуллагьдигай. Идаз кӀанз-накӀанз идакай хьана савадлу итим. Гьа вахтунда аквадай гьаларай Етим Эмин амаз, ибурун яр-дуствал, Етим Эминаз хабар авай, и буба кьейила, Етим Эмин фена вичин бубадин дуст Абдуллагь патав Алкьвадрал. Алкьвадрал медреса авай тир, гьана кӀелиз башламишна медреса давамариз. Ахпа са тӀимил, са йис, йис зур кьван алатайла, Абдуллагьдиз физ кӀан жеда гьаждиз. А девирда гьаждиз къе хьиз Сулейман Керимова пулар къачуна самолётда акьахна физвачир, гьарда вичин харжидихъ физвай тир. Физвай тир кӀвачи-кӀвачи. Зур йис гьа патахъ физ физвай тир, кьуд варз, зур йис, зур йис, кьуд варз и патахъ хквез. ГьакӀ хьайила са йис акъатзавай тир гьа рекье. Абдуллагьди лугьузва, зун бес гьаждиз физва, гьакӀ хьайила за куьн зи ярар-дустари масабурун медресайра гьанра Тада кӀелиз давамарзава, вичин сухтаяр ида гада вугуз хьана. Етим Эминда вугана вичин Иран стха, чи атабайрикай жезвай Исмаил эфенди, гьадаз медресе авай тир вини ярабдал. Гьадак, малум, чан хва, алада вугана, агалдарна вичин Гьасан гадани, гила чаз Гьасан эфенди Алкьвадарви лугьузвайди, гьаман галаз ибур фена вини ярабдал. Мад Алкьвадрал хьиз вини ярабдални бубадин дустари чпин кӀвале чка гана, Алкьвадрални гьадаз Абдуллагь эфендиди вичин кӀвале чка гайиди я, хуьйди я, Исмаил эфендиди вичин кӀвале чка гана, Етим Эмин ярабдал хьана, тарсар къачуз, медресе куьтягьиз. Медресе куьтягьай вахтунда а девирда ихьтин кӀвалах авай тир. Медреса има гьа девирдин вини дережадин чирвал тир. Ахпа гьа вахтунда аспирантура хьтин чкани авай тир. Аспирантура хьтин вуч тир? Медресадин кьиле авай, чирвал авай, эфенди тӀвар авай итимрик, гьабурун патав фена, гьабурувай са кӀвалах чирзавай тир. Мисал патал, Алкьвадар Гьасан эфенди, атӀа Мирза Алидин патав фида Ахцегьиз, логикани, амма астрономия чириз вичиз. А Исмаил эфендиди филология, арабский филология, гьабур чирзавай тир, чӀалар, кьилди. Адаз, Етим Эминаз кӀан хьана гьадавай арабский филология чириз. Им хьана гьадан аспирантурада, кьилди гьадавай тарсар къачуз. Ахпа заз авай делилрай, Етим Эмина Азербайжандин классик авай Вагиф лугьуз, гьадан са акунач лугьудай гаф ава, амма шиир ава, азербайжан чӀалал кхьенва. Мана-метлеб и маниди адан шиирдин ихьтинди: Зун дуьньяда гзаф къекъвена, заз я са бегьем фекьи акур туш, михьи, я са савадлу эфенди акур туш, я заз са адалатлу хан акур туш. Ахьтин ксар дуьньяда авай туш лагьана, гьахьтин шиир кхьенвай тир Вагифа. И шиир бегенмиш хьана адаз, Етим Эминаз, Етим Эмина гьа шиир лезги чӀалал кхьена. Гьа вахтунда кӀелзавай сухтаяр абур кӀватӀ жез, чпи-чпиз шиирар кӀелдайди я, вини ярабдал гьахьтин кружок авайди я. Етим Эмина кӀелна и шиир лезги чӀалалди вичихъ галайбуруз. Са ни ятӀани им агакьарна Юсуф ханахъ. Юсуф хан гьа вахтунда, им исятда са бегьембуру рикӀел аламач, виликдай Куьре ханлухдин меркез тир Кьурагь, ахпа Юсуф хан хан хьайила, идаз Кьурагь бегенмиш амачиз, идан лагьана, са хуьр хкягъ заз и Кьурагьдилай масана. Ахпа идаз вад хуьр хкяна къалурайла, идаз им ашукь хьана вини ярабдал, бес лагьана зун вини ярабдал ацукьда. Гьада хтана гьана вичин са еке мертебара авай кӀвалер эцигна, гьам куьч хьана гьаниз. ЧӀехи пай вахтунда ам вини ярабдал алай тир, тӀимил вахтара хъфизвай тир Кьурагьиз. Кьурагьана адаз вичин кӀвалер къарагъиз. Ахпа и Юсуф ханахъ вини ярабдал алай агакьна ихтилат, Етим Эмина ихьтин шиирар кхьизва. Идаз атана еке хъел. Идани башламишна ам агалдай, медреса агалда лугьуз, гьахьтин абур акъудзавай, кӀелдай сухтаяр акъатзавай. ГьикӀ ятӀани Етим Эминани Исмаил эфенди меслят хьана, Исмаил эфенди лугьузва, вун экъечӀна катина, за лугьуда ханди, за вун акъудда медресадай, тахьайтӀа медреса агалдайвал я. Етим Эмин рази хьана, им катна вини ярабдалай Къуба патахъди. Кьуд йис хьана ам гьана ам ийиз, вичин кьил хуьз. Гьана кепек-затӀ къазанмишиз, вичин стхайриз рахкуриз. Ахпа гьикӀ ятӀани вахтар алатна, Юсуф хан ханвиляй акъатна. 1861 лагьай йисуз идан гадаяр чӀехи хьана хандин, хандиз муьжуьд гада авай. Ибуру башламишна патарив гвай хуьрера авай чилер къакъудиз, лежберривай. ГьикӀ къакъудзавай тир лагьайла? Атана хьиз къазидиз лугьузва, бес атӀа флан касди чил аван, гьада бурж къачур тир атӀа муькуь касдивай. За гьада бурж вахканва, ам кьенва, ам амач. Ну, шагьидвал ийиди и ксари. Ибуру атана лугьузва, эхь, вуганвай тир, бурж вахканвайди. ГьакӀ хьайила ви чил заз хквезвайди лугьуз. ГьакӀ ибур чилер ахчуз хьана. Гьа вахтундани судьяри къе акъудзавай хьтин къарар акъуддай хесет квай тир гьабурухъни, гьабур гьана чир хьанвайди, къазияр авай вахтара. Ахпа гьакӀ чилер ахчуз хьана. Эхир ибуру кхьиз хьана, гьа вахтунда Темирхан Шурада авай тир. Амма Дагъустандин чӀехиди, гьа вахтунда гьадан фамилия Меликов тир, эрмени тир. Гьада генерал тир, гьадаз кхьена, гьаман генерал тир, гьадаз кхьизва, бес ихьтин чапхунчивилер ийизва хандин аялри. Эхир хьи, хан акъуддайвал хьана. Хан экъечӀна 1862 лагьай йисуз, хан экъечӀна квахьайла, ахпа Эмин хтана инихъди, Куьредиз. 1862 лагьай йисуз хан ина экъечӀна фейиди я 1 ва 2 лагьай сентябрдиз. 1 лагьай сентябрдиз ина авуна округ. Сифте гьа макан хьана, округдин центр хьана я Вини Ярагъар, ахпа округ хтана, Куьринский округ, Кьасумхуьрел. Гьа вахтунда Исмаил эфендиди эвер хъувуна Етим Эминаз, гьа вахтунда округдин чӀехиди хьана майор, урус, Горенко, вуч тир ада фамилия? Гьа? Исятда абуру Кренков кхьизва, но ам яз Горенков тир. Александр Леонтьевич. Исмаил эфендиди лагьана, бес ихьтин сухта авайди я, гьам чна судьявиле эцигин къазивиле. Урус рази хьана, гьакӀ эцигна гьадакай, хтай касдикай, вичин гьа вахтунда 22 йис хьанвай Етим Эминакай судья ани. Къази Ялцугърал, амай сифтеда гъилик мад ругуд хуьр хьана, ахпа ругуд йисалай кьве хуьр хкатна, вири ада гумукьна вад хуьр. ГьакӀ хьайи вахтунда, играми юлдашар, Етим Эминакай хьана диндин къуллугъчи. Гьадакай хьана ам къази. Гьа къази хьайи вахтунда мумкинвал хьана Етим Эминаз Туьквезбанал эвленмиш жеда. Вучиз лагьайтӀа адакай къази жедалди, бубади ам гузвачир адаз, вун са касни туш лугьуз. Вун чибурукай туш, вун чи къуллугъчийрикай туш, вун етим инсан. ГьакӀ вахтунда адакай гьа йисаралди Етим Эминан, Туьквезбанан арада ирид йис хьана муьгьуьббат аваз. Са гъвечӀи кӀвалах мад ава, и Етим Эмин къуллугъдал жедалди са варз виликамаз, эхир бубади эхь тавуна гана гъуьлуьз Туьквезбан масадаз. Масадаз гъуьлуьз гана, ибурун арада чарар-цӀарар аваз хьана, Етим Эминанни Туьквезбанни са вад-пуд дишегьли тир. ГьикӀ ятӀани, мад куьн, абур я, юлдаш тир, уьмуьр акунвай инсанар я, Туьквезбана гъуьл вичик агуднач. Шариатда икӀ авайди я. Эгер гъуьлуьз тухвай касди вацралай гзаф гъуьл вичик агудначтӀа дишегьлиди, дишегьлидиз ихтияр авайди мус хьайитӀани адакай гъуьлуькай хкятда хъфида. ГьакӀ вахтунда Етим Эминакай къуллугъчи хьайила, Туьквезбан адакай гъуьлуькай хкяжна хтана Етим Эминаз хъфена. Куьне дикъетдивди кӀелайтӀа, за и ктабда са шиир гъизва, гьана Етим Эмина чухдаказ лугьузва, чухсагъул ваз лугьузва, мубарак хьуй ваз, вичи вичиз мубаракзава. Таза къелем хьтин свас захъ агакьара. Гьада, гьадалди масабуруз лугьузва, бес гьада вичи гъуьл агуд тавуна, гьам заз хтайди я. Гьахьтин ихтилатни ава ктабда, ам за ина къалурна. Куьрелди Етим Эминан уьмуьр я, ахпа 71 лагьай йисуз, 1871 лагьай йисан 16 лагьай июлдиз, йифиз Кьасумхуьрелай гьана авай Исмаил эфендидин округдин суддин патавай хкведайла, хкведайлани им кӀвачи-кӀвачи хквезвай Ялцугърал. Мад са ихтилатни, кӀуьд йисан къене судьявал авуна, къазивал авуна, кесибдиз балкӀан къачудай мумкинвални хьанач, гьакьван хьтин михьи судья тир вуч. Им алукьна йифиз, кӀвачел хер хьана, ахпа гьа хер мад сагъ хьанач. Гьа хер гзаф йисаралди сифте са тӀимил кьван регьят хьана идаз, са кьуд йисан кьван ада кӀвалах хъувуна къазивиле. Ахпа вуч гьал-гьалдай акъатайла, има къазивиляй экъечӀна. Хер югъ-къандавай чӀур жез хьана, ахпа гьадахъ башламишна жендекдал агъар-жуьре затӀар акъатиз, буьвелар акъатиз, масабур акъатиз, ахпа им гьатна месе. Месе гьатна има 1877 лагьай йисуз, ада бунтар къарагъай вахтунда, гьа вахтунда инал ярар-дустар чӀехи квай гьа бунтарик квай, им вич месевай начагъзавай кесиб яз, има акатнач а кӀвалахрик. Ну, ятӀани гьа бунтарик атайбур таргъичиз акъудайбур таргъичиз акъудна, Муькуь дустагъра турбур дустагъра туна, кӀвалахлай чукурайбур кӀвалахлай чукурна, ятӀани Етим Эмина вуч гьабурун патал алай кас я лагьана, шиирар кхьена гьабурукай. И кӀвалахдиз килигна, чкайрал аламай маса дустариз кичӀе хьаз кхьиз хьана, Етим Эмина патав физ, чебни гьа бунтарик квай ксар яз, и чкадин властдихъ галаз, гьадахъ галаз, гьабурухъ галаз аксизвайди хьиз такур авуна. ГьакӀ Етим Эмин кесиб амукьна кьилди. Са патахъай вичин халис туькӀвей дустар дустагъра туна, суьргуьнриз акъудна, таргъачриз акъудна, амай куь зайиф дустар кичӀела хьанин патав къвез, гьукуматди масакӀа фикир турай лугьуз, им гьабурун патал алайди я лагьана. ГьакӀ и вахтунда им кьилди амукьайла, лагьай гаф ийида дустариз. Дустариз гафуникай кьве ши гаф лугьун, гьайиф хьи, чна чи аялриз гьар са гаф гьа чӀала авай, гьа шиирда авай чирзавач. Инал рушари лугьудайла са патахъай заз хвеши хьана, что рушари дугъридан шиирар лугьузва. Муькуь патахъай зун гъавурда кьазва, абуруз вуч лугьузватӀани гъавурда авач. ТӀалабирди, зи къастар лугьузва квевай, хийир-дуьа игьсан я, игьсан я. Ибуру инсан лугьузва. Игьсан, ша хьуй. Игьсан, има араб чӀалай атанвай гаф я, има садакьани игьсан я. Хъсанвал, хьи хъсанвал хьайитӀани гьамани игьсан я. Етим Эмина лугьузвайди, заз кӀанзавайди квевай са хийир-дуьани я, дуьани я Аллагьдиз. Хъсанвални я масабуруз. Гьа гаф лагьанвайди. Ибуру инсан. Муькуь патахъай лагьайтӀа, гьада лугьузва, дуьньядин гъам гьижран я лагьай дустариз. За са шумудра хабар кьазва, вуч лагьай гаф я, гъавурда авач. Гьижран, има кьилди хьунин гъам, гьакӀан гъам ваъ, кьилди хьунин. Амма мукьва-кьилийривай, ярар-дустаривай, ярдивай, хизандивай кьилди хьанвай инсан вуч я? Гьадан гъам я, гьижран. ГьакӀ хьайила ваз вуч лугьузватӀа, дуьньядин гъам, и дуьньяда авай гъам, дерт, виридалай еке, им лугьузва гьижран, урусдалди одиночество. Къакъатнавай. Гила ана рифма патал игьсан, гьижран гана ман, гьам лугьузва виридалай эхиз тежедай дерт я. Муькуь гаф лагьай вахтунда анал бей адала дуван я лагьай дустариз. Зун килигзава, ибур гъавурда авачиз лугьудайла, вилерайни аквазвач ман гъавурда авай кӀвалах. Бей адала, урусдалди, несправедливый суд в этом мире. Адалат справедливый, бейадалат несправедливый. Гьахъсузвай гаф я. Дуван, ина авай дуван, сударни, инсанри авай, арада авай сударни дуван, дуван гьам вири я ман, гьабур гьахъсуз кӀвалахар я вири лагьана, лагьанвай шехьзавай, ам я, Етим Эмин кӀвалах патахъай эхиримжи вичин гаф лугьудай вахтунда. Ахпа за квез лугьун, дустар, Севиз зи вилерни ярузва. Севиз заз Етим Эминан са шиир мад гьатна цӀийи. Садазни къедалди такунвай, къе инал кьве адаз халкьдин шаирриз за къалурна, ракъурна абуруз адресда иниз къведай вахтунда. Гьа, гьам Етим Эминан, гьикӀ лугьудатӀа, чи уьмуьрда чка вуч ятӀа къалурун патал, за гьам кӀелда, за ахпа квез гьадакай са кьве гаф лугьуда ман, Етим Эмин рекьидалди чка жагъуриз вичин, и дуьньядин мана-метлеб вуч я лугьуз алахънавай кас тир, гьам гьа шиирда Аллагьдихъ галаз рахазва, и уьмуьрдин мана-метлеб вуч я, вич чка вуч я лугьуз гьада. И мукьвара журналдиз акъудна за. Има вуч месе аваз, я са куьмекни авачиз, вичин ви уьмуьрда гьамиша вичин михьи кӀвалахар авур кас яз, им Аллагьдихъ галаз рахазва. Шукур хьуй ваз, я сад Аллагь, азимушан, я Илагьи. Азимушан, има арабар къведалди, ада фарс чӀалай авай гаф тир, пехлеви чӀалалди а вахтунда. Дережадиз виридалай вине авай гаф, лагьай гаф я, гьам Аллагьдин са тӀвар я, Азимушан. Шукур хьуй ваз, я сад Аллагь, азимушан, я Илагьи. Илагьи, им лагьай гаф я. Исламда икӀ лугьузва хьи, нет Бога, кроме Аллаха. То есть гьана Бог Илагь я. Аллагь са Аллагьдин тӀвар я. Чи лезги чӀал хъсан чидайбуруз чида, лезги чӀалал авайди гаф гъуц. Гъуцар лугьузва. Има кьилди са Аллагьдин тӀвар я. ТӀвар туш, Аллагь вуч ятӀа, бу гьадан, Аллагь я лугьузва гаф, гъуц я. Ида гьакӀ Илагьи араб чӀалалди Боже, божество лагьай гаф я. А Аллагь гьадан тӀвар я. ГьакӀ хьайила куьтягьиз я Илагьи лугьузва. Хидал кӀелихъ. Шукур хьуй ваз, я сад Аллагь, азимушан я Илагьи. Зи кьилелди хупӀ атана ихьтин заман, я Илагьи. Азраил атайла са къуз, гваз ви фарман, я Илагьи. Гьич са гьакимдивай жени дава-дарман, я Илагьи. ГьакӀни чна тӀалабна хьи вавай иман, я Илагьи. Фарман им приказ, указ лагьай гаф я. АтӀана Азраил къвезвайди лугьузва ви фарман гваз, ман хутахиз инсан. Бес гьам атай вахтунда лугьузва, гьакимдивай жени дава-дарман. Гьаким им гила девир чна чӀехиди лугьузва, къуллугърик квай ман, гьа девирда адаз гьаким духтурдиз лугьузвай тир. Духтурдин тӀвар тир гьам гьаким. Гьакьван гьуьрмет авай тир гьа вахтунда духтурдиз. ГьакӀ хьайила ина лугьузва гьаким им духтур, им чӀехиди туш. Шукур хьуй ваз, я сад Аллагь, гьар са фиил ви кьадар я. Фиил им гьар са кар, гьар са кӀвалах лагьай гаф я. Гьам чи рикӀел аламач къе, гьа Етим Эминан девирда гьадаз фиил лагьай. Гьар са фиил ви кьадар я. Гьич са касди авур игьсан Зулжалалди ийиз квадар. Я ви кьадар, ийиз квадар. Зулжалал гьа вахтунда Аллагьдиз лугьузва, фарс чӀалай атанвай гаф тир, гьамани тӀвар авунвайди лагьай гаф я. Аллагь виридалай тӀвар авунвайди лагьана. Гьар са хатад иеси я зун, ви къуллугъда я хьи икьрар. Гунагьдивай яргъа акъвазна, залум чанди кьадач къарар. ЧидатӀани гьам чӀугвар чӀал, терез-мизан, я Илагьи. Им вуч лагьай гаф я? Инсан, чан алай инсанди лугьузва, гунагь тавуна акъваз жедай туш. Вучиз лагьайтӀа уьмуьр уьмуьр я, а куьне лугьузва атӀа дуьньяда авай ихтилатар, атӀа дуьньяда авай ихтилатар. ГьакӀ хьайила чан алай инсан, бекилга ман, гунагьдивай яргъа акъвазна, залум чанди кьадач къарар. Къарар лагьайла, къарар къведач лагьай гаф я. ЧидатӀани гьам чӀугвар чӀал, то есть гьа гунагь алцумдайди чизватӀани, терез-мизан, я Илагьи, терез-мизан, атӀа дуьньяда авай терезар я лугьуда, хъсан кӀвалахар, пис хъсан кӀвалахар кьилди алцумна, гьим гзаф жедатӀа килигда. Ваз гьа кӀвалах авай чизватӀани лугьузва, гунагь тавуна чандивай акъваз жедай туш. Им Етим Эминан гафар я. Им Аллагьдиз гьакӀ лугьузва, за авунатӀани гунагьар, зун чан алай кас я, завай акъвазиз хьанач масакӀа. Ахпа лугьузва, залум душмандиз хьайила гьар са вахтунда чи лянет, залум душман нефс я, зи гъавурдалди, зи фикирдалди. Мискьал кьван ва зерре кьванни гьич жедач хьи адаз хифет. Хифет им хажалат лагьай. На гьикьван лянетар авуртӀани нефсиниз, нефсиниз, адакай хажалат авай туш, ам физвайвал физвайди лугьузва. Ахпа гила килиг гьихьтин кьулухъ ихтилат ийизвайди я. Эсер жеда чи мецелди, вуна таганамаз тербет. Вун лугьузва ам халкьнавайди нефс, жуваз тербет адаз лугьузва. Чагай са гаф лугьуз вилик пад кьаждач. ГьакӀ лагьай гаф я ман. ЧӀехи метлеб гьам я хьи чаз, тӀалаб авай, тӀалаб ийидай вавай гьелбет, алудайтӀа чи чанрилай залум душман, я Илагьи. Чаз чӀехи метлеб авай кӀвалах жеда, вуна гьа нефс чи чанрилай алудайтӀа. Ви ихтиярда авайди алуда. Ахпа лугьузва, гьар са хатад иеси я чун, им вучиз лагьанвайди я? Има ийизва ам я, наразивал я. Ида лугьузва, хатаяр, балаяр, гьабурун иеси чун хьана лугьузва, а бес хъсанвилин иесар чун вучиз туш? Гьам гьакӀ лагьай гаф я. Гьар са хатад иеси чун, вичина я уьзуькъара. Асивилер гзаф хьайи, гунагьарни авай пара. Вуч авуртӀани ви гъиле ава, вавай кӀан я чаз са чара. Эхир са къуз хьана ажуз, чанни жасад хьайила чара, амукьна хьи фейи къарал, хьана пашман, я Илагьи. Кьил инсандин чан, ама, жасад, жендек я, руьгь чара жезвайди я. ГьакӀ хьайила за амукьзавайди, алатай йикъарикай фикир авун амукьзавайди. Куьтягь ида квелди ийизватӀа гила, гьихьтин бенд ина. Етим Эмин асил лукӀ я, къадир Аллагь ваз дад авур. Мад са гаф лугьун хьи, къенин юкъуз за гзаф хабар кьазва. Дад виридаз тӀям хьиз чизва. А дад лезги чӀалал, има минет авун, тӀалаб авун я. Гьам чӀехи хьиз чизмач. Етим Эмин лугьузва. Етим Эмин асил лукӀ я, къадир Аллагь ваз дад авур. Агь чӀугуна ви регьимдик, умуд хьана феряд авур, феряд кпӀар авун, абурулай гаф я, феряд авур. Эй чӀехи кас, иман къе чибуруз чизмач садазни, им чӀехи кас, гьа девирда лезгийри лугьузвай тир, урусри Всевышний лугьузватӀа, гьам Аллагьдихъ элкъвена чӀехи кас лугьузвай тир гьадаз. Эй чӀехи кас, Забиуллагь ажалдикай азад авур. Забиуллагь, има арабни туьрк чӀалал гаф я, заби има хва я, туьрк чӀалалди, а Уллагь Аллагьдиз ганва. ГьакӀ хьайила куьн исятда гъавурда кьада эхирдалди. Эй чӀехи кас, Забиуллагь ажалдикай азад авур, ихьтин чӀехи хифетдин къуз Ибрагьим Халил шад авур. АтӀа Ибрагьим, Къурбан сувар вахтунда гъанид вичин аял тукӀваз гьазур хьанвани Аллагьдиз гуда лугьуз. Гьа вахтунда гьадаз, гьа аялдиз лугьуда Забиуллагь. Аллагьдиз къурбанд авунвайди. ГьакӀ хьайила лугьузва вуна, Забиуллагь ажалдикай азад авур. Гьа кас на азад авурди лугьузва. Ихьтин чӀехи хифетдин къуз Ибрагьим Халил шад авур. Гьам ада буба тир хьи Ибрагьим. Халил дуст. Аллагьдин дуст лугьуда Ибрагьим. Гила эхиримжи цӀар за квез кӀелда, Етим Эмина лугьузва. Зи фикирдалди, Етим Эминал я къведалди са лезги шаирдикай гьакӀ гаф лугьуз хьайи туш, я Етим Эминал кьулухъни лугьуз хьайи туш, ида къалурзава Етим Эминан викӀегьвал, руьгьдин. Валай гъейри, ида лугьузва, на Забиуллагь азад авур кас яни, гила ида лугьузва, валай гъейри низда чна, феряд аман, я Илагьи. Им икӀ лагьай гаф я ман, вуна а вахтунда Ибрагьимаз куьмек авуна, адан буба, гада къутармишна лугьузва. Бес чунни къутармишда лугьузва. Чна низ тӀалаб авун лазим я валай гъейри, чунни къутармишдайвал. Има еке руьгь авай, акьуллу, фагьум-фикир авай касди лугьудай гаф я. Ида им гъавурда кьазвач ман, вуна лугьузва, ана тӀалаб авуна лугьуз, ама къутармишна лугьузва, бес и чун кӀеве авай, чун кесибарни къутармишдайди лугьузва. Чна низ авун лазим я дуьа? Гьахьтин суал гана куьтягьзава Етим Эмина. Има цӀийи шиир я, Севиз сифте кӀелайди за, ахваралди фена зун, гъиле гьатайла, араб гьарфарал кхьенвай шиир тир. Гьа и КӀирийрин патаривай гьатнавай ктаб я, са девирда адаз авай тир ама, Гьайдароваз. Гьам кӀелиз тахьана, чи филологривай, гьакӀ са кьуд копия авуна кадарнава, гьам авазва Етим Эминан мад шиирар. Гьабур кӀелна за, Севиз, зун гзаф аламат хьана, икьван хци зигьин хьун рекьиз акъвазнавай касдиз. Гьахьтин суалар гузва. Куьрелди за квез вуч лугьуз кӀанзава? За мад са ктаб кхьенатӀа, мад завай фикирда тир. Сятералди рахаз жеда Етим Эминакай, мад яратмишунрикай, адан уьмуьрдикай. Ну, гереквал ахьтин авач, квез кӀелиз кӀан ятӀа, зи хтулди са тӀимил хкажда ктабар, им иштиракзавай ксариз виридаз са ктаб за гуда. За вуч лугьуз кӀанзава? За гзаф кӀелна, гьа и Етим Эминал машгъул хьун патал заз вуж араб чӀални чирна, кӀелунарни чирна, фарс чӀални чирна, за гила кӀелзава ктабар ман. За кӀелна чи шаирар гьа девирдин, гьабуру кхьенвай гафар араб чӀалалдини, Алкьвадар Гьасанди эфенди кхьенвай шиирар кӀелна, Лезги газетдиз са шумуд таржума авуна, акъудна авуна за гьабур, маса тӀвар чна. Ахпа вуч лугьуз кӀанзава? Етим Эминак къведай са касни хьайи туш чи тарихда. Етим Эмин сифте гъвечӀи чӀавалай акьуллу итим тир, кьил акъудиз алахънавай тир, вуч хъсан я, вуч пис я. Гьамишанда кесибрин патав алай тир. Етим Эминал къведалдини араб гьарфаралди лезги чӀалал кхьей ксар гзаф хьайиди. Амма куьне абур кӀелайтӀа, абурун шиирар вири ихьтинбур я. Я абуру муьгьуьббатдикай кхьида, я абуру атӀа Къуръанда авай гафар рифмаяр атун тикрар хъийиз, гьакӀ ненал хьайидатӀа, хпеж къурбанар, масабур хьи. Халкьди абур кьабулнач чпин шаир яз, а Етим Эмин кьабулна. Вучиз лагьай вахтунда Етим Эмина кхьенвай шиирар халкьдин вилералди уьмуьрдиз килигна кхьенвайбур я. Гьар са касдиз гьадан гафарар вуч килигай хьиз аквазва. Муьгьуьббатдикай кхьейтӀани, дустариз кхьейтӀани, маса гьахъсуз судьядикай кхьейтӀани. Къени гьадан шиирар гьабуру къалурзава, гьахьтин кас, гьадаз хьиз хци вилер авай кас чахъ хьанач. ГьакӀ хьайила халкьди атана 140 йисалай гзаф алатнаватӀани къене, къене гьам вичин виридалай рикӀ алай шаир яз гьисабзава, вучиз лагьайтӀа инал рушари кӀелдайла квез аквазва ман. Къе чахъ галаз кас рахазвайди хьиз туькӀуьрнавай шиирар я ман. Гила чаз чи гунагь, ам тахсир я, чаз чӀехи пай гафар чизмач. Ам Етим Эминан тахсир тур. А вичин мана-метлеб, вичи лугьузвай гафар, вичи чаз ахъайзавай ихтилатар, ибур вири къе хьанвай ихтилатар хьиз я. И куьтягьун патал и ихтилатар яргъал фейи, са мисал за квез мад гъида. Квез вирида чида ТӀарун стхадиз лагьана кхьенвай шиир. Гьадал зун машгъул хьана, гьам за сифте чирайди я, гьам низ кхьейди ятӀа. Гилидал алай тир са Мисрихан лугьуз къази, Етим Эмин Ялцугърал къази тир, амма Гилидал тир. Са вахт алатайла, гьадак квайдини Гилидал алайдани чи миресрин винерарилай садан руш тир. Ахпа вуч ятӀани, амма урусри лагьайвал, седина в бороду, бес в ребро лугьудайвал, атана са 50 йис алатайла, лугьуз, заз са паб мад хкваз. Им фена Етим Эмин патав, меслятиз. Етим Эмина лугьузва, яда, ви хъсан секинвиле авай кьил, фена къал-макъал тамир, герек авай кӀвалах туш, ваз ихьтин малаикар хьтин аялар ава, рушар ава, гадаяр ава, паб ви кӀвалин кӀараб я, на вучзава? Ва ам бес шариатди ихтияр гана. Иман гьана физва КӀиридал. АтӀа гиливи. И КӀиридални авай гьа вахтунда къази Эмин лугьуз. Гьа тӀварни Эмин тир. Идан фена лугьузва, бес лугьузва, зун алукьиз фенвай тир Етим Эминал. Ада заз гъимир лагьана кьвед лагьай паб. Заз гъиз кӀанзава. АтӀа чан гьакӀ лагьана лагьана, бес ада кхьенва, шариатди кхьенва, ваз кьудни гъидай ихтияр ава, гъваш. И гиливини фена инал анал кимелал рахаз хьана, бес адаз гъавурда авай туш чи ама, Етим Эмин, къази яз. Заз гъимир лагьанва, ам туькӀуьр хъувунатӀа, КӀириви Эмина лагьана ва ада шариатди кьудни гъидай ихтияр ганва. ГьакӀ хьайила за паб хкида са. Хкунва лагьана са паб. Ахпа и кӀвалахдикай вичикай ягьанатариз, хъуьруьнариз ван хьайила Етим Эминаз, Етим Эмина кхьена, яда лагьана, куьне фикир гайитӀа, шиирда, зи а касди гьуьжет туш, а кас, тӀварни кьазвач адан, гиливидин. Зун ТӀарун стха вахъ галаз гьуьжетзавайди я. Эгер ви патав кӀамаш атайтӀа, на гьадаз лугьуда, бес ихтияр я кьудни гъваш, бес хабар авачирбуруз хабарни жеда, ва чухсагъул гьахьтин акьулар гузвайвал, бес лугьузва, 10-ни гъилна риза сандухда паяр артух жеда, ну мана-метлеб ихьтинди я, эхирдай лугьузва. Зун лугьузва, Эмин я, эгер за вуна хьиз масадаз гьахьтин мисалар гузвайтӀа, меслятар гузвайтӀа, закай маса Эмин жеда. Им вуч лагьай гаф я? И КӀириви Эмин, им лагьай гаф я, на масабуруз таб ихтилатар ийизва, а Эмин вичин мана-метлебдай таб тийидай вафалу кас лагьай гаф я ман. ГьакӀ хьайила лугьузва, за вуна хьтин меслятар гузвайтӀа масабуруз, за вуна маса Эмин тӀвар жеда лугьуз, зи Эмин зи тӀвар я лагьана. Зун вафалу михьи итим я, за гьахьтин меслятар гузвач, и секин хизан авай касдиз, итимдиз. Ида вуч къалурзава? Гьелбетда, шариатдикай, абурукай рахайтӀа, кьудни гъваш вири лугьузва. Амма Етим Эмин уьмуьрдиз килигзавай тир инсандин вилерай, акьуллу инсандин. Им герек авай кӀвалах я, герек авай кӀвалах тушни. Гьа гьакӀ я вирд квахьайдазни. Квез чиз жеда гьа ихтилатни. Етим Эминаз начагъзава са сукӀурада авай вирт гъваш лагьана, къуншидин гададик пулни вугана ракъурайла, идахъ галаз кӀвалахзавай Гьажи Тагьир лугьудай, Тагьир лугьудай ада авай тир судьявиле. Идаз гьавая гуз, рикӀивай кьабул хьанач, вуч ахьтин шкьакь кас тир ма. А пулунихъ гуз регъуь хьана. Идан лагьана амач лагьана. Ахпа гьам рахкурайла папаз лагьана, алад гъваш кьун лагьана, гетӀе лагьана, чна кьванни. Фена паб хтайтӀа лагьана, тӀуьн амач, ичӀи хьана гетӀе. Ахпа гьим атанва Етим Эминан патал арза гваз, бес зи кӀвалелай батракди вири тӀуьн куьтягьна. Адаз жаза гана кӀан. Ахпа Етим Эмина кьуна жаза гудалди лагьана, за квез са шиир кӀелда, а вахтунда гьа вахтунда вад судья авай. Сифте Етим Эмин кьилди авай тир, ахпа вад хьана. Идан гьа судьяйрин вилик кӀелна шиир, шиир куьтягьзавайди адал я. Бес дустуниз кӀан хьайила вирт тагун, гьам еке гунагь я. Гьахьтин гунагь авурдагай вирт чуьнуьхун, ам хъсан кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, амма адаз гьалал я. ГьакӀ лагьана куьтягь хьана гьадалди. ГьатӀа батрак амунач. ГьакӀ хьайила за квез лугьуз кӀанзава, Етим Эмин я чун, атӀа мичӀивиляй, и халкьдин уьмуьр авай патахъди ялай кас. И кӀвалах чаз чизмай кьван, чун лезгияр яз амукьда. И кӀвалах чи рикӀелай алатайла, чи Етим Эминни квахьда, чи лезгивални квахьда. Гьа инал заз ихтилат. Чухсагъул, гьуьрметлу Низами стха. Куьне ктабар заз гудай, куьне лагьана кьван. Ну, ихтияр це зазни квез са куьлуь аманат ийида. Инал за кхьенва: кьегьал ва бажарагълу лезги хциз Низами Абдулгьамидовичаз аманат яз чи школадин патай. Кьабулзава куьне? Я, вучни, гьакӀ за Мегьамед Ярасовни. Има вуч я, яраб? Кьабулна куьне? Эхь, куьне са гаф, куьне гъил къачу, мад сеферда урусдал хъсан чирна зун атана квехъ галаз урусдал. Так, юлдашар, ина авайбур чӀалан муаллимар я. Лезги чӀалан, лезги чӀалан муаллимар. Квез вуч вопросар аватӀа, квевай гайитӀа жеда Низами стхадиз. За квез лугьун суал гудалди. Са 10 къене акъатда ктаб Етим Эминан шиирар. Етим Эминан лезги чӀалал кхьенвай шиирар вири гъилелай авуна за. Зун къекъвейла заз Етим Эминан шииррин масабуру гъилералди кхьенвай гила накьан шиирни кваз 74 шиир гьатна гъилералди. Къедалди садани акъудзавачир а шиир ихьтин я. 74 шиир гьатна заз, гьабурукай 73-дан шикилар яна за араб гьарфаралди, къвалав кириллицадални кхьена акъудна, ктабда туна, копияр авуна, вугана за аник, Дагестанский книжный издательстводик чапдиз. Са 10 йикъалай ктаб акъатда. Ктаб гзаф еке хьана, валлагь, лагьайтӀа. За чи фикирзавачир, 646 чине авай ктаб хьана. Гьана сифте кьиляй къвезва Етим Эминан 139 шиир, за ахтармишна, за гъилелай авуна, квай гъалатӀар заз акур хкудна, къайдадиз хкана, вучиз дегишвилер кутуна, вири кхьена баянарни галаз, 139 шиир хьана заз Етим Эминан, гьабурукай ирид шиир гила иман кваз муьжуьд лагьайди заз гьатнавай шиирар я. Зал къведалди садани жагъурар туш абур. Амма абур къедалди идалай вилик, гьелбетда, Гъалиб Садикьиди, Дагьед Агъаева, ахпа Назир Агьмедова, гьадалай вилик Мегьамед Гьажиева, гьадалай вилик Гьажибек Гьажибекова кӀватӀ хъувунвай затӀар тир, гьабур за вири гъилелай авуна, кьилди идалай кьулухъ илимдал машгъул жез кӀандай, филологиядал машгъул жез кӀандай ксариз акъудзава гьа ктаб, екеди яз вири ава гьана. Вири баянарни гана, гьар четин гафуниз гьам вуч гаф ятӀа, гьабур за вири жагъур хъувуна, икьван чӀавалди ктабра вуч гаф ятӀа кхьинтӀиз акъудзавай ма, за гьабур вири жагъурна, вири-вириз баянар гана, вуч гафар ятӀа, гьабурни галаз акъудзава. Ахпа фикир ава зини Арбен Къардаш, чи шаирдин, кьилди Етим Эминан лезги шиирар, ахьтин еке баянар, шикилар абур галачиз, шиир и къвалагайни цӀар-бацӀар, урус чӀалалди подстрочный, урусдалди таржума авуна, гуда гьахьтин са кьилди ктабни акъуддайвал я. Гьадалди заз и буржи Етим Эминан вилик куьтягьайди яз гьисабда. Ахпа СтӀал Сулейманан машгъул. Акъудна за са ктаб Етим Эминан. Етим Эминан шиирар акъуднава. са шиирни тунвач дегишар хьунвай. За и автордивай хабар кьаз, яда, ваз ни ихтияр гайиди я, Етим Эминан шиирар, бес ам чӀуру кхьенвай ма, кхьенвай ресман за. Ма Етим Эмин редактировать авур кас хьайила вун, на Етим Эминакай вуч, жуваз кхьиз акъудна вун. ГьакӀ хьана за хъел акатайла, гьакӀ хьана за сифте кьилел лагьай тир. Етим Эминвилиз хкажна кӀанда чна, Етим Эминан къуьнерал къел акьахна, жуввилиз хкажнава. За бес ихьтин зегьметар абур чӀугуна гила за са, атӀа, ама степень це, муькуь це, къекъвез хьайи вахтунда, за зи гафарал, гьикӀ лугьудай тир, кӀвач илисна лагьай гаф я ма, ва ам дуьз туш. Гьарда вичин зигьинди, акьулди вуч мумкинвал гузватӀа, гьа кӀвалах авун патал я, атӀа степенар, муькуьбур, абур авун патал ва акьулдалди. Акьулдалди авур кӀвалах за чиз халкь кьабулда. Суалар авачтӀа, нубатдин гаф заз гуз кӀанзава чи Гьайбатулла стхадиз. Директор я музея. Гаф ганвай хьи, са гаф мад гун, Гьайбатулла Мирасди халу зан, ам жигьилтини. Са гаф заз лугьуз кӀанзава, заз гила 32 йис я за тарсар гуз студентриз. Инсан вуч затӀ я, вуч затӀ туш, са тӀимил кьван акурдалай кьулухъ чир жеда, ну. Чун са вахтунда таниш хьана, заз аквазва и кас вичин чан гуз гьазур кас я, Етим Эминан тӀвар герек тир чкадал хкажна хьун патал. Гьелбетда, куьмек адаз авач. ГьакӀ вахтунда и ктабар куьтягь хьайи вахтунда зун гьада заместитель директор яз хкведа. Гьуьрметлубур, зун гзаф шад я къенин и мярекатдиз, мярекатдиз. И мярекат кьиле тухун патал зегьмет чӀугур куь Кьурагь райондин руководителриз, куь и чкадин сагьибдиз, вирибуруз аферин, чухсагъул. И метлеб тухуниз, и мярекат тухуниз зурба метлеб ава. Чун лагьайтӀа квез виридаз малум я, исятда физвай вакъиаяр, къвезвай несилдиз тербия гун, дуьз рекьел гъун, дуьз чӀал чир хьун, им еке тир кӀвалах я. Гьабур вири кӀвалахар асили я тарс гузвай муаллимрилай, диде-бубайрилай, куьчедин, ихьтин куьчедин тербиядилай, вири кӀвалахар зависим я гьабурулай. Гьуьрметлубур, мад ихьтин са мисал ава. За маса мярекатрани иштирак авур вахтунда гьанрални ихьтин мисалар хкаж хьанва. Са бязи ихьтин шак физвай мисалар къен ама. Месела, шак физвай месэлаяр гьар жуьредин рекъемар инал зи стха, Низами стхади лагьана, и хайи вахтунин, кьейи вахтунин рекъемар. И рекъемар ихьтин дуьз, талукьдин къайдада дуьз гъун патал, зун чи Лезги газетдин редакциядиз фена. Чи редакциядиз фена, за абурувай тӀалабна, чи лезги ихьтин интеллигенциядивай, и чӀалаз табий тир, чӀалал рикӀ алай ксаривай, виридавай эверна са круглый стол организовать авуна, гьа вакъиаяр дуьз тестикьарна куьтягьуниз. Гьа вакъиаяр дуьз тестикьарна еке метлеб ава, вучиз лагьайтӀа гьабурун хайи вахтунда мярекатар, юбилеяр тухудай вахтунда са тӀимил кьван дарвилер акатзава. Эхиримжи адан мярекат квез виридаз чирзавайвал тухванва 2068 лагьай йисуз, 98 лагьай йисуз. Гьадалай кьулухъди мад ихьтин мярекатар чалай, мярекатар тухуз четин жезва. Им са. Кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, музейди вичин кӀвалах са касдин кӀвалах туш, ам вири жемятдин кӀвалах. За умуд кутазва, исятда хъсан чи районда, куь Кьурагь районда хъсан музей организовать авур касдин, организовать авур касдихъ зун хъсан таниш я. Кьвадар Санифердин музей организовать авуна, СтӀал Сулейманан музей организовать авуна. Етим Эминан музейни гьам элкъвена кӀанда Етим Эминан атӀа еке тир мягькемиз, мягькедиз. Гьана хьана кӀанда вири жуьредин шейэр, гьадан автордин вичин шейэр, акъатна авторрин шейэр, гьадан девирдин шейэр. За са касди кӀватӀнава, мисал, гьадан девирдиз талукь тир шейэр, ктабар, сумар шейэр кӀватӀна. Гьахьтин шейэр гьар жуьредин куьмек хьана. КӀирда къачуртӀа зун вири районра кӀватӀна, куь Кьурагь райондин кӀватӀна, Магьарамдхуьре, Ахцегьа, Рутулиз, гьарна са шей жагъуриз алахъна. Им заз герек шейэр туш, им чи къвезвай несилдиз герек шейэр. Ийиз квай шииррин тӀварар, куь Кьурагь райондайни зи музейдиз атанва, ну, музей вичин, за инал лагьайвал, кӀвалах къайдадиз атанвач, къвезвач. Талукь тир здание хьана, мярекатлу зданиедизни хьанач. Ну, ихтилатар ава, виликдиз я, ремонтар авуна, заз кьилди хъсан здание гудална, гьахьтин ихтилатарни ава, еке умуд ква райондин руководстводи, абуру заз са кӀвалахдикай еке куьмекар гузва. Гьелбетда, жемятдин куьмекарни лазим я, куь интеллигенциядин куьмекарни лазим я. За умуд ква, вири кӀвалахар гайитӀа, вири кӀвалахар гайитӀа, чи еке къуллугърал алай, еке кӀвалахар алакьзавай лезги стхайрини куьмекар гуда лагьана. ГьакӀ хьайила зи хуьре эцигнавай Етим Эминан памятдиз еке килигунар ава, килигунар ава. Чна тухвай репортажар килигунар ава. Гьабур вири язва, чи вири медениятдин, чи вири лезги халкьдин культура хкажунин гережда, чи лезги миллетдин ахлакьвал, чи лезги миллетдин вичин тӀвар хкажунихъ галаз связан кӀвалахар. Мад сеферда лугьузва квез, виридаз чухсагъул, квез мярекатар гузвай тавур куь, виридан кӀвалера шадвилер хьурай, куь веледрикай куьн дамахдайвал хьурай, куь веледри квел, куьне куь веледрал дамахдайвал хьурай. Исятда алай векъеризни, къалуртӀа дуьньяни ислягь хьурай хьиз аквазва, ихьтин мярекатар жезватӀа. Гьабурни секин хьана, пачагьарни рази хьана, ислягь хьурай. Сагъ хьуй. Ахпа жувалай алакьнач. ЯтӀани Омар Хайяман шиирар, фарс чӀалал чирна, за гьакӀ вахт квахь хьурай лагьана, лезги чӀалаз таржума авунва. Ибур, ибурни акъудай ктаб я за. Омар Хайяман. Вирт, шаир я, Туьквезван. Хаму кард хьиз хвена кӀанда гъилерал, вун жагъайдаз гуп девлет я, Туьквезван. Вун жагъайдаз гьич ви къадир чизвач, зарзивада гьамиша вун хуьзвач. Бес за гьикӀда вун рикӀелай физвач, зав гвайди ви гъам хкет я, Туьквезван. Гимишдин пул дуьзмишнана яхада, ви ширин мез шад билбил хьиз рахада. Агъузвал мер тай-туьшерин арада, за ийирди ваз минет я, Туьквезван. Гьар пакамахъ экъечӀдай са рагъ я вун, гъилел кудай, нур гудай чирагъ я вун. Гьар са ширин емиш авай багъ я вун, Эминаз гвайди ви дерт я, Туьквезван. Дуьньяда ислягьвал хьурай, куьн виридахъ квез чандин сагъвал хьурай. Са акьван са аялдиз сифте-сифте лезги чӀал чир хьун лазим я, вучиз лагьайтӀа чӀал авачирла халкь амукьзавай туш. ГьакӀ хьайила сагъ хьуй, чи гьар са лезги гьина яшамиш жезватӀани, Кьурагь районда, Дагъустанда, Россияда, маса дуьньяда авай чкада гьина аватӀани, гьар са лезги тӀвар алай кас сагъ хьуй, агалкьунар хьурай, чахъ виридахъ чи кӀвалахрай. Квезни чухсагъул, атана квез чи Кьурагь райондиз, чи Надир муаллимдин коллективда, учитель коллективда ихьтин мероприятие организовать авунва. За куь лазим я, лугьун лазим я, стхаяр, стха, за чиз куь Сулейман-Стальский районда школайризни гзаф фенва, Магарамкентский районда фенва, Хивский районда, за чиз активный образ тухузвайди куь физванра. Гъилер кӀвачер сагъ хьуй, Надир муаллим, куь коллективди и школа икӀ создаватьна, ихьтин уютный условияр аваз, аялриз тарсар гузва. Умуд кутазва, инал генани, значит, школада акъатзавай чи аялар дуьз халкьдиз, гьукуматдиз къуллугъдай аялар. Зи патай дуьз жедач, чна чи Гуьлгъа вахаз гаф тагайтӀа. Инал абур в основном чӀехи пай дишегьлияр я. Квез просто в её лице акурай пример, гьихьтин жедайди юлдаш. Махсус молодой чун гьунарар яз вири благодаря ей, гьам куьмек гузвайди постоянно, гьиниз фена поддержка полная. ГьакӀ хьайила буюр, квез гузва гаф, с удовольствием. Надир муаллим, гьуьрметлу муаллимар, азиз тир мугьманар, играми стхаяр, вахар. Къе чун вири кӀватӀ хьанвайди я и чи чӀехи шаир Етим Эминан ихьтин мероприятие лагьана. И шаир чаз вирида чизва, чи лезги поэзияда чӀехи ген тунва, чи алай несилдиз ва къвезмай несилдин чӀехи девлет тирди, куь муаллимар квез вирида чизва, чаз вирида чизва. И къурбанддин сувар хьайи вахтунда чун фейиди я Етим Эминан сурал. Гъиле ава чи отставкада полковник Билюковаз Гьада кьил кутуна, ани чи Надир муаллим, ани чи Москвадай хтай Низами стха, и чи Етим Эминан музейдин директор Гьайбатуллагь стха, чӀехи аялни кваз хтана чна чӀехи мярекат авунвайди, вири интернетда авазва, вирида чӀехибур гзаф пайи чирна кӀанда. Чун гъвечӀи вахтунда, аял вахтунда Етим Эминан шиирар чун чизвай тир, кӀелзавай тир вирида. Ну чаз адан мана-метлеб хъсандиз чизвачир аялар тирвиляй. Чна Етим Эминан шиирар чирзавай тир, манияр язавай тир, гьа Етим Эминан шиирар вири гьи композиторди кхьенвай музыка яз хьайитӀани, гьадан музыкадал адан шиирар дуьз къвезвай тир. Чна гьамиша адан манияр ядайди шииррикай. Етим Эмин вичин аял вахтунда, жегьил вахтунда гзаф уьмуьрдал рикӀ алай, вичин жегьилвал гзаф кӀандай, уьмуьр кӀандай инсан тирди ада кхьенва и ктабда. За са шиир лугьуз кӀанзава. Я адакай са куплет лугьуда. Дуьнья сад хьиз фида са югъни йиф я, бедгьава я уьмуьр, икӀ фин гьайиф я. Зи гьал пара, даим рикӀни зайиф я, зи далудал зурба пай уьмуьр я. Гьа ихьтин шиирдал заз лугьуз кӀанзава вич жегьил яз, вуч хъсандиз чагъидавай вахтунда гьихьтин уьмуьр гьикьван багьа шей ятӀа. Гьар са югъ, гьар са вахт гьихьтин багьа яз вичин уьмуьр инсанди тухвана кӀанзаватӀа, ада гьа инал лугьузва. Адалайни гъейри чна и чи шиирар, Етим Эминан шиирар, гьар са кӀелиз мана-метлеб чириз, инал Низами муаллим лагьана, чириз гьар са мани, гьар са шиир аялриз доводить авун кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа гьадан гьар са шиир инсандиз менфят авай, инсандин фикирдиз яна кӀанзавай шиир я. ГьакӀ хьиз са кӀус зегьмет чӀугуна кӀанда. Чухсагъул атана и мугьманриз, чухсагъул Надир муаллимдиз, вун зегьмет чӀугуна кӀватӀнавайвиляй. Чухсагъул вирибуруз, дуьнья ислягь хьуй, я Аллагь. Дявеяр куьтягь хьурай, рикӀиз регьятдиз гележег хъсан хьурай чи халкьдин. Сагъ Мугьман чи коллегаяр, Наида учительница Гарунова, Кутурский школадин директор. Амид Гаджимисриевич, директор первой школадин, организатор там первой школадин. ВРИО директор Малакент СОШ атанва инал, зят агакьна, вун хьайила хабар кьаз сразу вич атанвайди. ГьакӀ хьайила, юлдашар, гьабуру виридан патай гаф гуз кӀанзава заз Гьамид муаллимдиз. Еке патриот я, юлдашар, за гила директор алава тарифарзавайди туш, исятда директор аваз еке нагрузка ава Гьамид муаллим. ГьакӀ хьайила гьаниз килиг тавуна, куьн атана чухсагъул, чан сагъ хьуй, тӀалабзава гаф. Надир муаллим, чаз иниз къведайла, квез иштягьвайбур гзаф ава чаз, муаллимар. Чна садбур тунвайди, чна патавайди, дуьз кӀанзава лагьайтӀа, квез ганвайбур мад ава чаз. Заз вуч лугьуз кӀанзава, къе инал атана чи алим Низами стхади, вич чӀехи устад, чун ада чаз уже вилералди акуна гьа кӀвалах, вич язва физик, математик, зани учитель физики я. За кӀелдай вахтунда, юлдашар, чи профессор Абдурагимов авай тир лезги, Кавказский албанец, там тоже физик, математик. Заз аквазва, юлдашар, физика талантливый ихьтин, алакьунар авай ксар тирди. Заз аквазва инал атанвай мугьманар, чпи рикӀ хъийизвайди я кӀвалахнихъ. Музейдин арадал авани гзаф четин кӀвалах тир, заз чизва. Ну, за квез гаф гузва, гьа вахтунин чаз чи школьный уголок музейда вуч аватӀа, гьам чна са сефер чна Махачкъаладиз чи патай пишкеш авур тир, чна квез куьмек гуда, гьа музейда эцигдай затӀарин гьа вахтунин патахъай. Салам алейкум, чан сагъ. Заз еке гьуьрметдалди куь тӀварунихъ галаз, куь райондин, куь вири интеллигенциядин. Сагъ хьуй, чухсагъул. Сагъ хьуй, агалкьунар хьуй чи лезги халкьдихъ. Генани зурба алимар хьуй, генани зурба шаирар хьуй, генани Еке игитлу къваяр хьуй. Дуьнья ислягь хьуй лагьайбуру, дуьньяда авай и чӀурувилерни акъатрай, пачагьрин рикӀ регьимлу хьана, и дяведин эхир хьурай. Сагъ хьуй, агалкьунар хьуй чан.